Coalition Against Drug and Alcohol Cada Nisagi Mayokta Chatharakpa Campaigngi Saruk Oina Nongmagi Oiba Awareness Program MAPHAM ANIDA Pangthokhre Kaksing District Manung Chanalaiba Hianglam Warakhong amasung Imphal West District Manung Chanalaiba Moirang Hanubadani Pangthokiba Awareness Program Singadu Nisana Kunai the Piba Chaithing amasung Masibu Tingbada Miyamgi Todang Haibatingda Pangthokibani Hianglam Warakhong the Pangthokiba Thoramadu Cada amasung Association for Social Harmony and Activities Club Asa Hianglam Napunna Kusamdaduna Sinbani Thoramadugi President Members Singoina Hizam Priyo Kumar President Cada Elangbam Ganda President Social Economic Development Organization Sedo Hianglam Kolam Azit Secretary General Sedo Elangbam Mema President Association for Social Harmony and Activities Club Asa amasung Elangbam Thambal Ngobi Vice President Cada Kaksing District Committee na Oiki. Thoramadugi Resource Person Oina Ningthozam Doren Vice President Cada na Oiki. Amaromda Moirang Hanubada Pangthokiba Awareness Program aduna Cada amasung Moirang Hanuba Nupi Sakhat Khongthang Lufkapunna Pangthokminabani. Thorama aduda President Members Sing Oina Mayengbam Budi Secretary Organization Cada Nongmaitem Meda Secretary Moirang Hanuba Nupi Sakhat Khongthang Luf amasung Soyam Bala President Moirang Hanuba Nupi Sakhat Khongthang Luf na Oiki. Aduga Thoram adugi Resource Person Oina Takelamam Git Chandra Mayday Secretary General Cada na Oiki. Cada na chang silakliba campaign na silewak miyam na afafata nainabiduna afaba khongthang oirabadi Cada na nisa thingbada mating pangbiyu PR gi lengak leire haiduna leibak asi ingthare hanagi fibamda hanjile haina khanbadi chumloi matam ama ima meirapaibi sing sorok ta thoktuna hingyarek lingaidadi nisa chaba season nabagi chang asi khara nembagum torami adubu hauzikti thongal khuding nisa safam oire masi afaba khudam nate maram aduna masi thingge harabadi lekai gi club ima meirapaibi sing amadi senior citizens singi yamna chawraba thodang lei manipur gi leiriba government na su nisa thingbada akhanaba mijeng sangbiduna matam matam gi oiba mathau taba lo sembigadabani haina Cada gi maikedi gi phongdorak lei